Awe tardi Aruba Bank ta sumamente contento cu nos por anuncia e lansamento di nos campaña di hipoteca pa 2026. E campaña ta hiba e nomber e biaha aki "Bo Cas, tuma e prome paso awo". E ta hopi importante pa hopi hende di nos comunidad pa por logra yega na nan propio cas. E ta un deseo cu hopi hende tin, sin embargo, mayoria di e personanan no sa kico ta e pasonan pa tuma, kico ta e caminda cu nan mester cana pa por logra yega na nan propio cas. Tambe nos tambe tin premionan, cu clientenan tin posibilidad pa gana premionan cash, te cu 5.000 florin. Ademas di esey tambe nos tin diferente aspectonan cu ta haci'e tambe mas atractivo pa clientenan. Nos tambe tin interes atractivo, nos tambe tin un tempo di financiamento te cu 30 aña y diferente otro aspectonan cu ta haci'e atractivo y cu por yuda e clientenan yega na nan propio cas. Un iniciativa nobo cu ta hiba como nomber Bo Cas Info Session. Kico esaki ta? Eigenlijk e ta crea pa tur hende cu ta desea di construi, cumpra un cas of refinancia un hipoteca existente. Cu e programa aki nan, no solamente nos ta bay duna informacion, pero nos tambe tin invitadonan special cual lo duna e dia aki nan hopi mas informacion. Nos tambe tin hende nan, nos mortgage advisors nan, nos tambe tin hende experto cu tambe duna solamente informacion ariba hipoteca, dus kico nan ta e pasonan, kico ta e documentonan necesario. Nos tambe tin tambe un experto di seguro cu bay duna informacion total ariba e parti di seguro y nos tambe tin notarionan tambe presente cu bay duna tur e informacion, tips and tricks, kico nan ta e pasonan cu mester tuma ora di cera un hipoteca. E sesion aki nan no ta bay ta solamente pa duna informacion, pero mas cu otro cos pa motiva, duna un experiencia y motivacion, paso pa hopi hende, hopi biaha, e ta un paso nobo, un paso desconoci, pero nos ta pa guia full e proceso aki nan. Lo tambe tin ariba 18 full sesion aki nan ta dia 18 di april. Tambe tin un sesion cu ta cuminsa 9:30 y un cu ta 1 or, y ta dura total di 1 ora y mey. Y despues di esaki, tur cliente tin e posibilidad di por haci un afspraak y lo por tin un afspraak cu un advisor di hipoteca, mey ora pa su situacion personal. Dus nos ta yama tur hende, invita tur hende pa inscribi pa esaki, pasobra e cantidad di persona cu lo por asisti na e sesion aki nan lo tambe ta limita. Lo por haci esaki via nos website www.arubabank/bocas of por scan tambe e QR code.